boiler da hambaya paro ini ni salo seng sini lai tangnai ni salo sini onok nukhungni no yong khoroksa bo thik thangka yong bwrwi aboni yagulo teni salo tangnai 13 din ni swikango yong sala haino hai thik thangka aboni bagai seng sini area ni chairman haikaba member bangma tokana hamjaknai rok no khoblai joto seng palbak sakhai tipramotha YTF TWF seng khobui seng boroni thanio sini bkhani hamjakmani kisa yafarka ayafarmani bisingo phano tekaisa tongo seng borno sini je suksak seng borokno yafarka tekaisa angkai bo khai bin mungkai jidio moide borma bo tabo khumulungni degree college bo poriwi tongo first semester o angkai bo bara tongoi pori tongo angkai seng bini bagai bo seng bwskango wansuknai bahai ke porinani bahai ke bini degree college bahai ke BA complete khainani haike bo bahai ke boarni pori phaimanani seng amoni bagai bo seng wansukui tongo bono tam khlaimanja tamke seng bono tinina kokri klangnai seng bini pori thani bo mungsasak subana bagai seng tinin chimi tiarnai seng tinin chimi yaprisenai seng abono tai sinero kwbangma leaders rok phaina bana borok watui rok ni bagui phaimanliya ngatei kaisa hingke bokhe bindara bin bongkhe Supriyo Deborma bo haike no borok khoroknwi buta bufayung tei khoroksa bini bai tongo bo haike borok tabu tonglaijago hingke borok no judi no chini tiprasa kha kaham rok borok no mungsasak subanani musungui tongkhe tei mungsasak bini pori thanio borok no subanani musungui tongkhe subaui manai haike simna tipramotha ni haike bo YTF bai kwrwngwi borok no subaui manai abo haike no chobani sibai yaphorwi haino hai ani hamjakma tei sibai yaphorwi asukno hamba.